Kæru íslensku streamerar, þetta Drasil sem talar. Það komið tími að því fyrsta íslenska tips and tricks vídeóið hvernig að laga OBS. Við erum búin að búa til nokkur klassísk vandamál sem eru mjög algeng, hef ég tekið eftir hjá mörgum íslenskum streamerum. Við skulum bara fara yfir hvernig að laga það og hvernig við finnum út hvað að á sem sneggstan hátt mögulega. Það skulum bara byrja á því að vera alveg viss það að þetta sé run as administrator. Þá förum við og hægri klikkum á OBS okkar, förum í properties, compatibility hérna og svo run this program as administrator. Þetta gerir það að verkum að OBS fær meira afl úr tölvunni ykkar, þannig að streamin verði miklu meira smooth, minna högt. Svo gerir það að verkum líka að þegar þið kveikið á OBS þá fáið líklegast glugga sem að spyrja ykkur yes eða no og ítið á yes til þess að kveikja á OBS. Nú, ég búin að búa til nokkur vandamál sem eru klassísk og sneggsta leiðin til þess að finna út hvaða vandamál þetta eru. Þá förum við hérna í help og svo log files og upload current log file. Þá förum við hérna í staðis að íta á, þú veist, eitthvað vera copy URL og eitthvað, við þurfum ekki að gera það, við getum bara ítt beint á analyze og þá opnast þessi gluggi hérna í vefskoðaranum ykkar og sýnir ykkur hvað að og líka hvernig á að laga það. Við sjáum hérna hardware accelerated GPU scheduler og capture interference. Þetta eru svona klassísk vandamál sem að fólk að lenda í og hérna eru linkar til þess að sýna hvernig á að laga þetta. Ef við íti hérna til dæmis á these instructions þá sjáum við nákvæmlega skref fyrir skref hvernig á að laga þetta vandamál með hardware accelerated GPU scheduling og þetta bara features í Windows sem að gera það að verkum að það böggast út OBS og líka bara sumir tölvuleikir, þeir verða skrýtnir, overlayin verða skrýtin. En svo getið þið líka bara ítt hérna á this screen og þá opnast settings í tölvunni ykkar og sýnir hvað þetta er. Þá getið þið bara ítt strax hérna á off. Til þess að þessi stilling hætti að virka, þá þurfa að restarta tölvunni. Það það sem við viljum. Og svo capture interference. Þetta líka alveg klassískt vandamál sem ég séð hjá mörgum streamerum. Og það basically það, hérna við getum bara ítt OK eða exit eða eitthvað hérna. En það vandamáli basically það að þá erum við með 2 capture sources inn á sama sýninu og til þess að laga það að þá getum við bara til þess að flýta fyrir okkur og þetta getið þið gert með útrúlega margt í OBS. Það að hægri klikka á þetta bara að gera copy. Svo getið þið líka bara ítt á Ctrl-C. Við viljum að gera copy. Svo búið til nýtt sýn fyrir monitor capture. Ég lofa, ég kann að skrifa. Svo bara hægri klikkið hérna inn á og hittir bara paste. Svo getið líka bara nota Ctrl-V og svo þurfum við að remova þetta hérna þannig að það sé bara eitt capture source í hvoru sýni og þá þið búin að laga það vandamál. Svo lokum til þess að ganga úr skugga að streamið gangi virkilega smooth fyrir sig. Þá förum við hérna í settings, advanced og svo process priority hérna uppi. Klikkum á það, breytum því í high, heitum að apply. Núna erum við búin að ganga úr skugga það að streamið sé högt laust og ekkert vesen. Og vonandi hjálpaði ég ykkur með að laga eitthvað. Þannig að endilega hendið á like og follow til þess að sjá meira af svona tips and tricks. Svo erum við Facebook-grúpu líka og í gegnum Facebook-grúpuna þá getið þið fundið Discord-linkin. Endilega kíkið það og bara happy streaming.